Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya di-review yang gunakan OPH kombi batu berdahak yang gunakan rasa mentol. Yang coba yang akan di situ, ingat ini baca, tiap 5 ml sirup mengandung dengan gunakan bahan tambahan menyimpan sari mentol yang gunakan selaluan. Komposisi yang gunakan terhadap komponen anak. Perhatikan yang gunakan selaluan pelanggan perhatian akan setelah dibuka ya 90 hari. Ini ada halal dari Indonesia yang menggunakan OPH kombi yang gunakan batu berdahak rasa mentol isi sirup 100 ml. Obat 1 botol. Ini ada yang obatnya yang gunakan secara obat OPH kombi yang atau dengan untuk selaluan yang akan di situ. Nah, kita ini langsung aja kita membukaan. Oke, setelah yang gunakan. Nah, yang gunakan OPH kombi yang batu berdahak ada halal Indonesia yang rasa mentol. Yang akan di situ gerakan bungking atau di sini. Mantap, guys. Oke, terima kasih setelah menonton OPH kombi batu berdahak rasa mentol isi 1 botol 100 ml. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.